man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. La kita lupa mbereken waktuta ras kegeluhenta. Lako ikut kita ngorati Kata Dibata bahkan ikut i bas PA Mamre minggu enda, i bas ngelakoken PA. Jadi, i bas kita ngikuti PA enda, tentuna Kata Dibata ipeseh kami sebagai renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Masmur 145 ayat 1 seh 12. Jadi, sope denga ioge kami, mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. I bas Kam bereken kesempaten man kami, Tuhan. Bujur melala, Bapa. Ajari kami nuriken bahkan merenungken KataNdu. Pimpin kami kerina anak-anakNdu salu kuasa ras KesahNdu si Badia, si nemani kami. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amin. Masmur 145 ayat 1 seh ku bas ayat 12 bagenda katana. Ende-enden pengataken bujur Daud. O Dibatangku, o Rajangku, kuberitaken ateku kerna kemulianNdu si mbelin. Asa lalap seh rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu. Tep-tep wari kukataken bujur man baNdu, dingen rasa lalap ateku Kam kupuji. Tuhan, Kam kap si meganjangna. E maka harus man baNa pujin si meganjangna. La kap terukuri uga belinna kemulianNdu. Kai si enggo ibahanNdu la banci lang terpuji i bas kerina kesusuren si arah pudi. PerbahanenNdu si mbelin la banci lang iberitakenna. Ngerana ia kerna kiniulin ras kemulianNdu, janah perbahanenNdu si mejin kukusur-kusur i bas pusuhku. La banci lang ngerana kalak kerna perbahanenNdu si mbelin, janah ermomo ateku kerna kemulianNdu. Iturikenna kerina kerna belinna kiniulinNdu, janah rende kerna kinibujurenNdu. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Man ise pe mehuli Ia, janah keleng ateNa man kerina tinepaNa. O Tuhan, kerina tinepaNdu muji Kam, kerina bangsaNdu ngataken bujur me. Ngerana ia kerna kemulian kinirajanNdu, janah kinimbisanNdu iturikenna. Alu bage kerina kalak meteh kerna perbahanenNdu si mbelin, dingen kemulian kinirajanNdu si erdolat. Cibarendam pengogen Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre enda. Janah tema si ipeseh man banta emkapen, ermomo kerna kemulian Tuhan i bas tinepaNa. Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Tentuna adi ngerana kita soal ermomo, enda enggo rusur kal sibegi bahkan ilakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Ermomo i bas dahin-dahin kerja adat, baik meriah ukur bage pe ate ceda. Ermomo i bas kegiaten-kegiaten gerejanta ras si debanna, rusur kal enda sibegi. Jadi i bas kita ermomo e, tentuna sada hal si la banci bene i bas kita ketika kita ermomo emkapen perlu sieteh kai si man momonken, ras siangkai kai si man momonken, si erti, sipahami, ras sitandai kerna kai si man momonken man kalak si deban. Apalagi kita ermomo kerna Dibata. Tentuna enda la terjeng ermomo saja, tapi si ermomo e pe itandaina, iangkaina, janah lit pengakun i bas ia kerna Dibata si imomokenna man kalak si deban. Ras si debanna mungkin banci si ilakoken, lako banci nyaksiken uga Dibata e i bas geluhta. Jadi tole kerna bahan PA-nta enda, i bas perikop PA Mamre minggu enda, erlajar kita dari cara Daud ermomo kerna Dibata e, ras pe uga ia memahami, ras nandai, ras uga ia nggeluh ras Dibata, endam si iturikenna sebagai ungkapan syukur yang dia sampaikan kepada Tuhan. Jadi i bas bahan PA Mamre enda, Uga cara pemasmur nandai Dibata e? Dibata la hanya dipahami sebagai pencipta doni enda kerina ras isina. Tapi pemasmur i jenda lebih dalam lagi memahami bahwa Dibata e keleng kal atena nandangi kerina kai si enggo itepana. Kekelengen Dibata enda me ras kai si ibahan Dibata e, enda me iungkapken pemasmur sebagai ende-enden pengataken bujur man Dibata. Jadi uga pengalamenna secara pribadi, kai si terjadi si enggo igejapkenna i bas kegeluhenna, uga ia natap kerina kai si enggo ijadiken Dibata e, enda enggo itandaina Dibata e, ras lit pengakun i bas ia bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang Maha Besar, si njadiken kerina sinasana erpalasken kuasa ras kemulian si lit i bas Dibata. Jadi i bas bahan PA-nta enda, kai nge enda si imomoken pemasmur? Si imomoken pemasmur i jenda emkapen, uga Dibata e i bas kerina tinepana teridah Dibata njadiken manusia e menjadi mitra guna njagai, ngusahai, ras pe banci enda menjadiken kerina tinepa Dibata e hadir i bas doni enda, janah arah kerina tinepa Dibata e, Dibata si ipermuliaken. Bage ka pe ituriken pemasmur i jenda, bahwa arah kai si ijadiken Dibata e, banci enda arah keberadaanna, dia pun sanggup mempermuliaken Tuhan. Kerina guna nehi sura-sura Dibata enda, la banci lang enda kita sebagai mitra Allah untuk menjaga kelestarian kerina si enggo ijadikenNa e, ras kai sura-sura Dibata tersehi e, enda me si igejapken pemasmur i bas dirina. Ijadikenna Dibata e si mbelin i bas kegeluhenna, sebagai raja di atas segala raja, sebagai Dibata si maha adil, si dem alu kekelengen, yang selalu memperhatiken kerina kegeluhen tinepana. E maka iturikenna uga ende-enden pengataken bujur enda. Sangap kal akapna bana erdibataken ku Dibata si njadiken kerina si nasa lit e. Sangap kal akap pemasmur, ras malem kal atena ngaloken ras nggejapken uga kiniulin Dibata nandangi kegeluhenna. E maka tergerak ukurna si iturikenna si menjadi bahan renungen i bas PA enda, sebagai inti pemberitaenna enda si pemena. Bukti kalak si nandai Dibata, enda me si ituriken pemasmur. Uga kin kalak nandai Dibata? Ya, seperti pemasmur. Dia sudah tahu uga Dibata e sebagai raja, ras ngataken bujur ia nandangi kerina perbahanen Dibata. Adi enggo itandaina ras ia nggeluh ras Dibata e, tentu setiap wari lit saja kin si man turinken kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhen e. E maka enda me buktina ia nandai Dibata, dari ungkapan pengalaman pribadinya dan hatinya ras kinitekenna ras penandaina kerna Dibata, iturikenna si menjadi renungen i bas PA Mamre. Si peduaken, adi enda salah sada pengakuan bukti pemasmur nandai Dibata. Tentu kai si ituangken i bas Masmur 145 enda pe ngajuk kita kerina. Gelah kita sebagai tinepa Dibata, banci iajuk dirita kita pe ermomo man kerina tinepa Dibata si deban, kerna kemulian Dibata bagi pemasmur ndai. Ia ermomo tentu melala kalak banci ka ermomo dari kesaksian yang dia utarakan melalui bahan PA Mamre enda. Kita pe bage, iajuk kita ermomo ras ikut muat bagin kita, kita ermomo kerna kemulian Dibata e. Uga ka maka kalak si deban pe banci ermomo kerna kemulian Dibata, banci kita erberita arah sikap ras perbahanen kegeluhenta. Bage pe si peteluken banci siidah arah bahanta enda, tentuna kai si imomoken e perlu kita imani. Ras kai si imomoken e, kita sendiri jadi pelaku. Jadi la terjeng kita ermomo ngenca, sementara aksi kita tidak ada apa-apa. Si momoken ka, si dalanken ka, enda me jadi sada perenungen si harus si imani, si renungken ras si dalanken kata enda. Jadi arah kata enda, tentuna ibabai kita kerina. Kai si man momonken e kerna keleng ate Dibata man banta kerina tinepa Dibata. Ras pe uga kita bersaksi i bas kegeluhenta ras sigejapken bahwa biak Dibata e la erndobahen akapna kita kerina anak-anakna. Keleng atena e tetap man banta. La ia pedas merawa nina i bas Kitab Masmur pasal 145 enda, terkhusus i bas ayat 8 ituangken pemasmur. Jadi arah PA Mamreta minggu enda, kai nge enda si banci sibuat makna yang mendalam? Maknanya adalah, bagaimana aku bisa bersyukur selalu kepada Tuhan, gelah kalak si deban pe bersyukur man Dibata, ras tetap kita muji kemulian Dibata i bas kegeluhenta. Enda me si jadi perenungen ras si harus silakoken. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, oge mulihi ayat 6 turikenndu kai ertina. I bas pengogenta ayat 6 ndai enggo iogeken kami, tapi banci kang ogendu mulihi ayat 6. Tapi si jadi penungkunen i bas nomor 1 enda kai enda ertina, turiken nina. Adi kalak si deban banci ermomo, tentuna kita pe banci ermomo. Adi kerina kita ermomo kerna perbahanen Dibata e, ras menjadikan orang lain si langa ermomo e jadi ermomo ia kerna kemulian Tuhan e nandangi kerina tinepana, tentuna semakin banyak orang bisa memberitaken, erberita kerna kemulian Dibata e i bas tinepana, reh teridahna Dibata ermulia i bas kerina doni enda. Enda me si jadi dahinta ras si harus silakoken. Penungkunen nomor 2, turiken perbahanen-perbahanen aksi i bas kreatif merawat lingkungen, si banci ilakoken secara pribadi, jenari lakoken ras pebetehken man teman, enggo ntah lenga ilakoken i bas PA Mamre minggu depan. Artina, penungkunen nomor 2 enda, aksi secara pribadi lebe kai si banci silakoken. Enda tentuna menyangkut ku bas Hari Lingkungan Hidup i bas tanggal 5 Juni si lepas. Enda enggo ipersingeti kal kita kerina, baik i bas pemerintahen nari, bage pe kita i tengah-tengah perpulungen. Bagaimana kita dapat mengelola sampah, gelah sampah e menghasilkan rupiah. Tentuna ketika enda ijemaatken man banta, kita sendiri harus merespon secara pribadi. Jadi ula kita berlalu saja kai si teh e, saling berbagi, saling berdiskusi, seh makana sampah si bage buena i bas lingkungenta e banci diupayakan menjadi hal yang berguna man banta. Enda masalah kecil. Jadi amin pe enda kitik janah kitik ka mungkin ulihna si dat, enda bukan berarti erkiteken ulihna kitik maka kita la peduli. Tapi bermanfaatlah man banta. Jadi sampah e kerinana genduari enggo lit pengolahenna ras banci diupayakan memberikan hasil yang baik i bas kerina kegeluhenta. I bas kepedulinta lako banci mensosialisasiken si enda, banci siterapken i bas inganta secara pribadi, bage pe perpulungen i bas kita erberita ras ermomo kerna kegunaan sampah enda. Enda hanya sebagai contoh. Mungkin lebih dari itu banci kita ngelakoken i bas kita peduli terhadap lingkungenta. Silahkan Mamre, saling berbagi, saling mengisi kita i bas kekurangen ras kurangna pemahamenta terhadap uga kita peduli terhadap kreatif merawat lingkungan. I bas PA Mamre minggu enda, dalam berbagi tentulah hanya pengalaman, tapi aksi konkret si banci sibuktiken. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu enda, iregaken kami Kam tetap, uga makana Kam sebagai Dibata si nepa doni enda, mbelin kal peduliNdu man kami ras keleng ateNdu si tetap nandangi kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.